Dami ni debatana sumurung siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti, ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom mamangnang, selamat pagi, salam sukacita. Manotong ma di bagasan las ni roha, lumobi ma di minggu bolon sa darion. Amanami na nami, na buhay minggu marsaor di bagas joron itu hata, tangyang nami tu hata mamasu-masu. Dia kamanami na namin na suboy marminggu marsaor dito nga ni bagas joron ito hata alan ya kaulaon paru kilon sitonon parsahidon. Tu hata mah na maroro daging ng todimuna. Amangin ang di minggu sa darion. Totong ma tatangihon hata nito hata mamakulingi hitang. Ulaon ni Apostel 8 ayat 14 sahat tu 25. Alay dung dibigay ka apostel na di Jerusalem, naung dijalo halak Samariai hata ni debata, disuruh nasida masih Petrus doh si Johannes manopot nasida. Tuat manasida, ditanya koma akadongani asa dijalo todde parbadia. Aidang dope songgop toddi manang tu ise nasida, asal tardidi do nasida tu bagasan goarni Tuhan Yesus. Jadi, mga pehotangan ma aposteli itu nasida. Gabi di jalo ma toddi parbadia. Alay dung di ida si Simon akka aposteli mangaleho toddi parbadia marhite siya na mga pehotangan. Roma ibana mabuan hepeng tu nasida. Di dokma, lehon hamu mahuaso si songoni ng tuaw. Asa madjalo toddi parbadia halak iya hua pehotangaku tu ibana. Alay didok si Petrus mamado ibana. Mago mahora doh perak mi. Ay diripuho tartuhor sileho-leho de debata marhite-hite hepeng. Dang parjabar manang partohap ho di hataon. Ay dang nabonar roham maradupon debata. Ipe pauba maroham siyan hajahatom mi. Dungi pangido matutuhani ang giat tersesa tahi-tahi di roham. Ahuida do roham di bagasa pogu napait. Ni ihotan ni hageduhon. Alainin na si Simonima mangalusi. Tanya kon hamuma au tutuhani. Asa unang songgop tuau nanidok munai. Asa dung dihatidak kon jala dihatahon hata ni Tuhani. Mula maanggon nasida tu Jerusalem. Laos di baritahon dope barita nauli di torop huta na diluat Samaria. Ido sahatna. Akadongan na hinaholongan di bagian sa Jesus Kristus di minggu sa darion, boho di minggu parjolo dung Epipanias, hapapahatar, ya menginang, di pakulingi hata nitu hatta hita, marhiti odolan ni tema, topik, minggu, disuruh mamaritahon hata ni debata. Diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Akadia do nanaing si hanguluhonota, sian barita nauli di minggu sadarion, Evangelium do episteli. Amangin ang nahinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Asa marhiti barita nauli di minggu sadarion, ikut takas taat tu siya manginang. Ya. Ada sesuatu hal yang harus kita miliki dalam diri kita sebagai umat yang percaya ketika kita mengambil bagian dalam pemberitaan firman Tuhan, entah itu di tengah-tengah gereja, entah itu di tengah-tengah komunitas, entah itu di tengah-tengah keluarga kita sendiri. Ya, manginangda, ahamana sasadai, mangihuto pakka tidak konon hata di debata, ima toddi parbadia. Ya, Bapak Ibu Saudara-saudara, toddi parbadia salah satu yang harus dimiliki setiap orang beriman supaya dia dimampukan untuk ambil bagian dalam pemberitaan firman Tuhan. Tadi kami sudah singgung, entah itu di gereja, entah itu di tengah-tengah komunitas masyarakat kita, entah itu di tengah-tengah keluarga. Akadongan na hinaholongan di bagian sa Jesus Kristus, ia toddi porbadia, toddi ni debata, toddi ni Kristus Jesus, jala di perdalanan ni parngulota di obas na perpudion di hita saunari.
boi i taida marhite pangalaho nature di ngulu siganupari. Sebab Roh Kudus, Roh Tuhan tidak pernah mengajarkan hal-hal yang jahat kepada kita. Beda halnya dengan si Simon itu ya, ahli sihir itu, parsibilik mata ninna di bibelta. Amanginang, kuasa Roh Tuhanlah yang memampukan kita untuk memberitakan firman Tuhan dalam kehidupan kita sehari-hari. Selain itu tidak ada. Ya manginang da, satu salah kita. Songon nakiningan si Simoni, ala di bereng nasida, apostoli, gabi dileho perak hepeng tu nasida. Asa diri purohana, boy imana songon nasida. Nah maka, haruslah kita ingat, takas mata ingat amanginang. Asa mian tod dini dewata di hadiriota. Ya. Jangan sampai Roh Tuhan itu angkat kaki dari kita. Nah, ahado hataridaan ni jolma na sinonggopan nito di porbadia di nguluna. Dapola bagas bepatorangon nami hati akamang kainang. Salah satu ciri-ciri bahwa Roh Tuhan berdiam dalam kehidupan kita adalah ketika kita mampu membedakan mana yang baik dan yang tidak baik. Ketika Simon melihat itu, dia sangka dia bisa memiliki hal itu dengan memberikan uang. Dan Rasul bisa membedakan mana yang baik dan yang tidak baik. Dengan menegur Simon. Ya, dipicang dosi Simoni persiwili matai. Ai diri puhodo bui tertuorho si lehon-lehon ni di mana. Nah maka sebagai orang yang percaya kepada Kristus, hendaklah tubuh kita, hidup kita, keluarga kita, komunitas kita, amanginang hendaklah hidup kita dilinggomi huaso ni todi porbadia. Asa lam tau hita, lam tang hita, laho mamaritahon barita nauli. Di tonga-tonga ni keluargata, di tonga-tonga ni persaurata, siganupari, nang di tonga-tonga ni huria. Amanginang, dia jari to di idoho, laho manibangi, akan masa di pardalanan ni ngulum. To di ido na mangajari ho, laho mangalapati hata ni demata. To di ido na maniroi ho, laho mernida akka dia do na hinalomohon ni rohan ni demata. Jala to di ido na margugui hokko, mangulahon akka ulom na dinggan di pardalanan ni nguluta siganupari. Rasul Paulus, ya, Rasul Petrus dan rasul-rasul yang lain, mereka dipenuhi oleh kuasa Roh Tuhan, ya, dalam memberitakan firman Tuhan. Dan Roh Tuhan itulah yang menuntun, mengajar, membimbing mereka dan menguatkan mereka untuk memberitakan firman. Sahalinari amanginang, mian matodini di mata, di bagasa rohan ng pikiranmu, asa parsidoho to, lahu mamaritahon hata ni di bata di pardalanan ni ngulum siganupari. Asa sau song nandok ni epistelia manginangati. Pemasmur, ya, pemasmur memiliki pemahaman baru dalam kehidupannya. Amanginang dungi di lehon musi edinay baru tu bagasan pamangaku, puji-pujian tu de batata. Laddo na marnida sa gabi mabir na sida jala marhaposan tu Jehovah. Mertua mabawa na mabahid Jehovah haposan na. Jala na soolo marbalik pahihuton si kicang rohai. Akka na paula-ula gabus. Nah, tentunya akan banyak tantangan yang kita hadapi dalam pemberitaan firman Tuhan. Salah satunya seperti yang dihadapi oleh para rasul itu, yaitu contoh nyata dalam firman tadi adalah Simon. Ya, adalah Simon. Janganlah kita menyangka, janganlah kita berpikir kita bisa melakukan hal-hal yang baik karena kepintaran kita, karena kebolehan kita. Tetapi haruslah kita ingat, segala sesuatu yang berkaitan dengan perbuatan baik itu harus didasari oleh Roh Tuhan, harus didorong oleh Roh Tuhan itu sendiri. Unang adong siyak tong adong akta na marsura jala na madok
Sudiak ka nauli na dinggan natapatupa dingulun ala ni hamalota, ala ni habuyota, alay nyojarni toddi purbadia do toddi ni Tuhani. Nang pesoni dinang mulak apostoli tu Jerusalem, tong do pinasida mamaritahon barita nauli. Semuanya itu karena didorong oleh roh Tuhan yang berdiam dalam pribadi para rasul. Soni manang hidamangina. Unang sumurut mamaritahon barita nauli. Ya, unang sumurut tamu majaha barita nauli hatan itu hatai. Unang sumurut parsauran nauli na dinga di tonga-tonga ni keluarga. Gariada lam marsigorgor ma semangata hapor siota. Laho makatidakon hatan di mata. Laho mamaritahon hatan di mata. Di parmulut tasikan upari. Suang soni nang di tonga-tonga ni keluarga ta gadut marsada-sada. Atong akadong na hinaholongan. Di wasu-wasu Tuhan ta maha misaluhuna. Ay martua doa kana tumangihon hata ni devana jala na opiopsa. Di parbadiai devata si pardami mamaham gabi sundenggan. Jala diramoti rohan ng pikira muna. Ia sohasurahan sa rodi haroron ni Tuhan Yesus Kristus si paluay. Amen.